Ég bara ekki frá því sko að þetta sé bara einn mest alhliða bíll sem að ég hef séð. Bíll sem að getur verið sendiferðabíll, hann getur verið limousía, getur dregið hestakerum, getur dregið hjólísi, getur ferja börnin og allt á milli í rauninni líka. Þú farið hann óbreyttan að 33 tommi dekkjum og svo geturðu hækkað og lækkað loftpúðafjöðrunina og hækkað hann cirka 14 cm eða svo. Svo auðvitað hægt að láta breytunum hjá okkur fyrirtæki eins og Arctic Trucks eða álíka og þá ertu náttúrulega bara kominn með bara hinn fullkomna jökla bíl. Það eru tveir svona sjáanlegir aukahlutir á þessum bíl sem búið að kaupa og það eru sem sagt stíg, brettin og brettakantanir. Að mínum mati að þá lætur hann líta út svona aðeins þegar sem sé búin að vera í ræktinni. Hann svona aðeins að flexa, lítur aðeins meira svona að honum sé ætla meira en endilega bara keyra krakkana á fótboltæðingu. Bíllinn með svona weight sensor. Sem sagt, hann getur, hann segir þér í hversu djúft vatn þú getur farið og hvar mörkin liggja. Án snorkels þá getur hann vaðið cirka 90 cm. Bíllinn sem er á í dag með 6-cylindra inline dieselvél. Hún rúm 200 hestöfl og hún togar alveg þokkalega vel. Það virkilega þægilegt að vera í þessum bíl til lengri tíma. Maður situr hátt uppi, það fyrir vel hann og svo hann bara svona virkilega vel hannaður hérna innan. Fullt af svona luxus premium efnum. Allt svona mjúkt og gott, ekkert svona ódýrt plast neins staðar. Þetta einhvern veginn bara svona æpir á mann gæði og luxus. Meir að segja, grindunar fyrir hátalarana eru gerður úr áli. Og svo sjáum þið hérna að þið taka frá gamla Defenderum að það svona sést ennþá í hérna bodyverkið. Ennþá járnið og það eru skrúunar hérna og þetta er svona luxus utan vegar kerra. Sem manni finnst þeir svo að geti tekið við barningi. Það eru reyndar fáir bílar í dag sem að keppa við Defenderinn í þessum flokki bíla. Hérna áður fyrir að þá varstu með Patrol og Pajero og þar fram til götunum. En núna hefurðu eiginlega bara Land Cruiser og Defenderinn sem valmöguleika. Þú gætir vissulega fengið þér Mercedes-Benz G-Wagon. En þar sem að þú ert sennilega ekki rappari að þá efast ég að þú eigir fyrir Mercedes G-Wagon. Að mínu mati að þá myndi ég klárlega velja Defenderinn frekar en Land Cruiserinn. Bara að því gefnu að annarhver maður á landinu eiga Toyota Land Cruiser. Þú ert bara einn að hjörðinni, þú ert ekkert sérstakur, þú ert bara í örygginu. En ef þú vilt vera svolítið töff, hafa smá swag yfir þér, vera svolítið cool, gefa kannski smá statement, að þá Defenderinn alveg klárlega bíllinn fyrir þig.